Hi, I am Ankur, and this is Sipja episode 7. We're in a Japanese guest house, right? The first foreign episode, but this is also the last one. But I think Gio said there is going to be a season 2 at some point. Right now, they are preparing for like their concert, right? So, you know, if you want to watch more videos or if you want to support this channel, you can on Patreon. There are various videos available for Twice and for other groups if you want to check it out. Now, let's see this. 청바지라는 게 있는데요. 청바지요? 네. 청춘은 바로 지금! 청춘은 바로 지금! 이만! 청춘은 바로 지금! 오케이. 샤샤샤샤샤샤샤. 청춘은 바로 지금! What happened? 샤샤샤샤샤샤. I don't understand what happened. What was the problem? Like, what did that guy say wrong? Did he pronounce it wrong and it's like a curse or something? Osaka! Yeah! 세상 모든 게스트하우스의 이슈랑자 입장입니다. 여러분 안녕하세요. 오늘은 제가 세입자 최초 해외 게스트하우스를 갑니다. 데뷔하고 가장 많이 와봤던 나라인 일본 신오사카역 앞에 있습니다, 여러분. 아주 오늘 너무너무 기대가 되는데 한 가지 걱정되는 점은 제 일본어를 정말 못한다. Translation, yes. That's the biggest problem. And they did not seem to have a translator there. So, how is this going to work? 안녕하세요. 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 이런 공연 멘트밖에 못해가지고 이게 조금 문제가 있었네. 일단 파업이잖아요. 네. 기대되는 거? 아무래도 한국이랑 얼마나 다를지 제가 아직 국내밖에 못 가봤으니까 지역에 따라서 좀 다를 것 같아요. 좀 도심 쪽에 있는 게스트하우스면 좀 한국이랑 비슷한 문화도 있을 것 같은데 완전 지방 쪽이라면 또 다르지 않을까. 오늘 어디 가나요? 오사카? 오사카 게스트하우스예요? 요즘 일본에 한국 관광객들 엄청 많아요. 아, 일본어 그러면 가능하긴 하겠네. 그러니까 한국말 해도 다 알아들 것 같긴 해요. 그냥 오사카에 한국어가 많아요. 그냥. 오늘은 특별히 한국인의 거의 볼 수 없는 일본 소도시 여행으로 준비했어요. 왜요? 아. 한국산 시골 마을에서 힐링할 수 있는 오. 했고 그리고 오사카에서 신칸센 타고 2시간 정도 가면 또 가요? 후쿠이라는 지역으로 갔어요. 후쿠이? 후쿠이. 처음 들어봤어. 후쿠이? 진짜 처음 들어. 완전 시골인가 보다. 근데 오늘 나름 오사카 온다고 해가지고 좀 핫하게 입고 왔는데 이러고 가면 이제 할머니들이 막 막 이러는 거 아니야? 어떡하지? 베라도 좀 It's fine. It's fine. Don't worry. 가래야겠다. 가시죠. 근데 여기 되게 식당이 많다. 근데 원래 일본에 저희도 신칸센 타고 많이 지역 이동을 하거든요. 그럼 그 벤토가 되게 유명하잖아요. 그리고 또 역마다 그게 있고. 그래서 먹어보고 싶은데요? 에키벤 한번 먹으러 가볼까요? 유탕, 유탕. 오, 뭐야? 대박. 에키벤 shops, okay. 우와, 근데 여기 진짜 잘돼 있다. 아, 맛있겠다. 지역별로 그게 벤토가 있다고 들었거든요. 그래서 뭔가 후쿠이도 있을까? 이게 후쿠이인가? 아생 후쿠이 노 벤토와 후쿠이 노 벤토. 하이. 사바. 사바. 아, 생선인가 봐. 나 회 잘 못 먹는데. 아, 오이시? 아, 맛있어. 아, 아. 오케이. 고래 히토츠. 잘한다고요? I mean, she knows the basics, kind of. Like certain ways, right? Certain words. 쇼핑 열심히 해가지고 쇼핑 멘트. 아이, 아리가토사이마스. 젓가락. 아, 젓가락. 아, 아이, 아리가토사이마스. 한국어 잘하셔. 4번? 여기다. 여기다. 후쿠이, 후쿠이. 후쿠이. 아, 뭐야. 한국어 있잖아. 마지막 한 무슨 심한 말을 하세요. 오, 왔다. 여기다. 아니다. They're recording everything. Like from the airport to directly to the guest house, okay? Here. Hello.
바로 칼같이 이거 지각하면 큰일 나는 이렇게 빨리 간단 말이야? 자, 밥을 먹을까요? 맛있겠다. 진짜 너무 배고파가지고 제가 후쿠이 유명한 걸 일단 추천을 받았는데 이렇게 생겼어요. 짜란, 안에 밑에 밥이 있습니다. 오케이. 그리고 하나는 일단 약간 불고기 같은 비주얼. 배고프니까. 너무 맛있어요. 어떤 맛이에요? 불고기 덮밥? 아는 맛이라 더 맛있네. 오, 이게 들고 먹는 거야, 뭐야? 어, 비주얼은 약간 제 스타일이 아니긴 해요. 좀 걱정되는데 한번 먹어볼게요. So it does not look appealing to her, okay? It's cooked, okay? 익힌 거네. 맛있다. 고등어 백반? 완전 기대 이상인데요? 전혀 안 비리고 저는 이게 약간 고등어 회일까봐 진짜 걱정했거든요? 고등어 회를 못 먹어요. 그래서 어떡하지? 했는데 아주 맛있어요. 맞아, 취향. 고등어. 고등어도 취향이에요. Really? Okay. 근데 후쿠이 가보셨어요? 아니요. I mean, they must have been there, like the staff. The staff must have been there to like set up everything, right? So, like maybe not this staff, but I'm sure the other staff has been there before. 저 후쿠이 한번 검색해봐야 될 것 같아요. 아니, 처음 들어봐. 진짜 처음 들어봐요, 후쿠이. 어디 쪽이지? 바다 쪽이네. 오케이. 공룡 박물관이 유명한가 본데? 이 깡촌인 후쿠이가 유명해진 이유는 대규모 공룡이 발견됐기 때문이다. 모형이 okay. 아니라 진짜 공룡 뼈들 있대요. 대박. 왜 오케이. 발견됐기 때문이다. 모형이 아니라 Actual bones, okay. That would be nice to see. Like, will we go there? 진짜 공룡 뼈들 있대요. 대박. 후쿠이 유명한 음식. 어, 소바 이런 게 유명한가 보다. 에치젠 소바? 소도시 여행. 후쿠이에는 한국인도 중국인도 일본 관광객도 보기 힘들고 후쿠이에 사는 사람들만 보인다? 헐. Only the local people live there. 약간 시골 같으면서도 시골 같지 않은 느낌이어가지고 그런데요? I'm sure you would recognize the word Fukui, right? Like, you might not understand everything, but you would understand the word Fukui. So when they say that, you need to get off. There are not a lot of people on this train, like in the Japanese trains, for some damn reason. Or maybe it's just a, like an expensive area of the train or something. Like, so Gio booked the whole thing or something. I don't know. But there needs to be other people in the train, right? Like, don't people use the train? Maybe they are going to the local area, well, like a very local place, like countryside, maybe that's why there are not a lot of people, but okay. 저 되게 기대하고 있거든요. 제가 원래는 더 오래 걸리는 지역인데 근데 신칸센이 여기까지 연결이 됐거든요. 아 간사리 호쿠리쿠스라고 한사이 지역이랑 호쿠리쿠스랑 한사이에 지역이 많잖아요. 유명한 공산 다 Where are we? Who am I? 오, 후쿠이군요, 여기가. 오래 걸렸다. 오! 걸렸다. So, like, did the fans find out
or did they just see Gio and suddenly start taking pictures? Because these are fans, they are like pulling out of their phones and stuff. So, but they are in a school uniform, so maybe they just like randomly saw Gio and started taking pictures. Probably. Hello. What? 누구야? 아, 퍼포먼스. 공연해봐. 아, 동룡이다. 대박. 와, 진짜 크다. 진짜 유명한가 봐요. 후쿠이의 대표적인. 어, 또 공룡이야. 공룡 같아. 여기 꼬마 애기들이 오면 되게 좋아하겠다. 어, 어, 움직였어. 대박. 대박 사건. 우와. It's moving, yeah. Box. Wow. Like, it should not be that hard to make the neck move. But that's good. That's cool. Oh! Ah, 대박. 플리 너무 이상하게 바뀌었다. 안녕. 플리 너무 이상. That's not Dooley. 이렇게 바뀌었다. 안녕. Yeah, it's not Dooley. 저 어디로 가는 거예요? 시간이 6시거든요? 네? 저녁 6시요? 아니 제가 오늘 새벽 4시부터 일어나가지고 이렇게 힘들게 왔는데 저녁 6시요? 6시라서 그래서 엄마한테 자유 시간 드릴게요. 진심으로요? 여기 뭐가, 아 어떡하지? 그런 중요한 정보를 지금 주시면은 저 어떡하죠? 아! 한번 일본 멤버한테 전화해서 여기 추천해달라고 해볼까요? 아! 한번 미사이 Miss Ae Chan? What? Who is Miss Ae? Mina Sanae? Like, what about Momo? Why not just call them Miss Ae Chan? Like, what is Miss Ae? Okay. 어, 일본 멤버한테 전화해서 여기 추천해달라고 해볼까요? 어, 오. 오늘 사나가 지금. 사나 어디에 있지? 여보세요? 네. 하나 씨 뭐 하세요? 저 준비하고 있어요. 아, 헤매 중이신가요? 네. 아니 네. 다름이 아니라 제가 지금 일본에 왔거든요. 진짜? 아, 후쿠이라는 데를 왔거든? 나 교토 지나서 엄청 많이 들어와서 왔어. 나 기차만 10시간 탔어. 10시간 잤다고? What? 아, 후쿠이라는 데를 왔거든? 나 교토 지나서 엄청 많이 들어와서 왔어. Uh-huh. 나 기차만 10시간 탔어. Was that Sana laughing? Sana? 어, 엄청 많이 들어와서 왔어. 나 기차만 10시간 탔어. Yeah, that's Sana laughing, right? 10시간 잤다고? 아니, 10시간 탔어. 10시간 떴어? 아니야, 너는 많이 피곤하구나. 아니, 내가 10시간 떴어? 아니야, 너는 많이 피곤하구나. 아니, 내가 후쿠이라는 데를 왔는데 한참 기다려야 되는데서 뭘 해야 하나 하고 혹시 너가 알까 싶어서 전화해봤어. 아, 미안하다, 모르네. 오케이. 아, 오케이, 바이. 하나 하나만 더 물어봐도 돼? 혹시 일본에서 게스트하우스 많은 거 있어? 모르네. 어, 알았어. 화이팅. I mean, she hasn't been like lived in Japan for a long time. So, you know, I don't think that would be a like maybe ask Momo because her sister like might know because Momo might know because of her sister. Like so she has a better chance. You know? 알았어, 좋은 시간 보내. 아하. Uh-huh. Bye. 내가 봤을 때 아무도 몰라, 우리 애들. 어떡하죠? 어? 어, 사나한테 문자 왔다. 사나가 맛집 추천해줬는데요. 겐조소바? 여기 가볼까요? 겐조소바? 겐조소바 찾았는데요. 3시까지인데요. 3시? 네, 진짜 너무 얼마 안 남았는데? 빨리 가볼까요? 3분밖에 안 남았는데 빨리 가요. 안녕하세요. 겐조소바니, 오네가이시마스. 하이, 가보자. Will they reach in 근데 time? 이 켄조소바가 유명한가 봐요. 기사님도 바로 가시고. 진짜? 응. 기사님한테 한번 여쭤볼까요? 왜 켄조소바 바로 가셨냐고? 죄송합니다. 켄조소바 look at her trying to prepare. 바로 가셨냐고? 죄송합니다. 켄조소바 시테마스까? 시테마스.
유메나. 유메나스. 어, 난데 유메나. 응. 유메나 땅 가나. 맛있겠어요. 아. 스모크 오이시. 어, 타베 먹어봤어요? 먹었다 것도 아리마스. 오. 지방 오이시나 소바. 와, 쓰노 오로시 소바. 오로시 소. 아, 오케이. 오로시 소바. 도대체 어떤 소바일지 상상이 안 가네요. 진짜 그러니까 멋있어. 그러게 3시 빠진데 일단은 가서 밀어붙여. 주세요. 오, 아, 아, 여긴가요? 대박. 어, 여긴가 봐. 겐조 소바 데스까? 아, there doesn't seem to be a lot of people. I thought there would be like a line or something, but I guess it's a very local area. Like it's a like countryside, so not a lot of people live there, but it's still famous. Okay. Konnichiwa. I mean, it will be famous after this episode. So a lot of people, a lot of ones specifically are going to go to this place now. So it's definitely going to get a lot more customers. ひとりです。はい。じゃあちょっともう今ラストオーダーの時間ですけど、どうぞ。はい、ありがとうございます。はい。こちらメニューと、はい、こちらお茶です。ありがとうございます。そば茶です。そば茶？そば茶。おお。そばティー。そばティー。うん、おいしい。はい。あ、はい、おすすめ。おすすめは、おろしそばと建造そば。福井の名物はおろしそば。一番有名な福井の越前おろしそば。おろしそば。おろしそば。はい、お願いします。わかりました。Like the driver's recommendation, right? はい。はい、ありがとうございます。あれか？お、ベルトなんごよ？あー。Yeah, that was quick, I guess. ありがとう。こんばんは。はい。これは大根おろしのお出汁で。ああ。で、その上。おお。おお、はい。ありがとうございます。양이굉장히적긴하네요。やっぱ、기사님말이맞았어。ああ。なんか、냄새란말。You can order multiple things. Like, you can order 3 bowls if you want, you know. 응。마냄새가나는데。그니까우리맛평가를혹시기다리시는걸까요 되게더냉정하게평가할겁니다사장님 uh-huh. Yeah, but that's kind of uncomfortable. Like, for me at least. Like, I don't like being watched, you know, when I'm eating. Like, feeling someone is watching you while eating is kind of uncomfortable. 완전건강한맛Is that a compliment or an insult? Like, I don't think Gio liked it. Like, I don't think that's a good review. It tastes so healthy. Yeah, no, I don't think Gio liked it. 건강한 맛. It tastes so healthy. 근데 맛있어요. 매력있어요. 한국의 약간 청양냉면 같은 그 어떤 조미료도 들어가지 않은 것 같은 그런 맛이 있어요.이면의맛이제대로느껴지고매력있는데그냥먹다보니까is he waiting for more orders? Like, hi, 오이시데스. 약간메뉴보니까아이스크림이있던데. 이거아이스크림아니아이스크림아니에요? 아리가또세요맛있을것같아완전그래네그럼プリンの中にもそば茶が入ってるこれ어そば茶をしっかり煮込んだのが魅力の中に入ってるプリンの中にもそば茶がしっかり入ってる魅力の中にもそば茶が入ってる OK Thank you 진짜맛있어진짜맛있어아이스크림미쳤다완전고소해너무맛있어이거맛집이네 ありがとうございますありがとうございますありがとうございます이제슬슬게스트하우스갈시간이다가오지않았나요이러다게스트하우스늦는거아니야 이제시작인거잖아요믿을수가없다 이제시작이라니 Like, do they have to walk all the way there now? 가는게스트하우스는 타마무라야라는 오케이
하마무라야 상. 상인 것 같은데. 완전 이름인데 이거? 아닌가? 근데 어떻게 이런 데를 찾으셨어요? 여기 정말 완전 이 고즈넉한 마을을. 근데 진짜 공기가 너무 좋아서 뭔가 힐링되는 것 같아요. 그리고 새소리도 엄청 들리고 여기에 게스트하우스가 있다니. 와, 약간 영화 속에 들어와 있는 느낌? 애니메이션 주인공. 우와, 어디지? 여긴 것 같아요. 맞아요? It looks small. Yeah, it looks very small. Like, how did they find this place? Oh. 시험 쓰시다, 대박. Hi. こんにちは, Hi, Jiho-san, de, yoroshiku desu ka? Ibja-san. Ibja, Ibja. Ah, Ibja-san. Hi. Hi. お願いします. Wow. こんにちは。どうぞ。はい。すみません、玉村屋の野村と申します。よろしくお願いします。玉村屋の意味は何ですか？玉村屋というのは、もともとこの建物が玉村さんという方、住まれていた。まんね、まんね、玉村さん。今は町の役場がこの建物を持っているという形にはなります。それを 運営させてもらっている。これもう一緒にピセコって。に関しては南越前町役場貸してくれるということで、家賃とかっていう形ではお支払いせずに使わせ。 What? The rent is free? Oh, damn, like the Japanese government is nice. So like the Japanese government is just giving out places. Like they're basically giving out employment. Damn, the Japanese government is nice. What the hell? させてもらってます。 우와, 대박이다. 그럼 집주인 갑자기 나가라고 하면 어떡해? 아니면 월세 올려버리거나? 대박이다. 그럼 집주인 갑자기 나가라고 하면 어떡해? 아니면 월세 올려버리거나? 困りますね. そうならないように 仲良くしていたいところですけども. 같은 세자, 예리 파이팅 해봅시다. 사장님은 이렇게 게스트하우스를 차리게 된 계기가 山があって海も近くにあって、人が住んでいる田んぼが広がっているような場所があったりして、それぞれの自然の中で暮らしている人たちの暮らし方ですとか人となりっていうものを外にいる若者たちにも知ってもらいたいなと思ったんです。お、근데 진짜 공기가 너무 좋아요. ありがとうございます。はい。さださんも韓国な、海外にね、ゲストハウスを가본적있으세요?海外のゲストハウスはないですね。그러면은韓国은ゲストハウスが다같이모여서놀고이야기도많이나누고하면서친해지는 문화가 되게 강한데 일본도 그런가요? 日本だと田舎の方がそういうところが多いかなという。都心部だと二段ベッドがいっぱいあって たくさんの人が一室に寝泊まりする。田舎の方ですと、うちなんかもそうなんですけれども、個室があったり、その地域を体験することが多いです。ですけれども、個室があったり、その地域。experience the local area。今日体験することが多いです。時間になりましたら、ご飯会というのを玉村屋ではしていますので、ご飯会は、まあ、さっき宿泊者の方同士で。 Is she understanding everything this guy is saying? Or there must be a translator, right? They must have brought a translator. ちょっと特殊でして、地域住民の方、一緒にご飯を食べに来てもらうというような形になってます。皆さんで料理していただこうと思ってます。え?皆さん、はい。任せてください。We do it together, it will be fine. 一緒に、はい。 뭐야? 시골 게스트하우스는 자꾸만 일을 시켜요. 저 제일 궁금한 게 있는데요. 여기 한국 분들 많이 오시나요? 한국의 카타와 이자상 하지 마세요. The first Korean. 안녕하세요. Yeah, yeah. Like take her picture and post it in your guest house, okay? Like. 今日は 한국인 와다시 나게. Yeah. 나게 됐어. I mean, he just said you are the first one ever. So, you know. こちらにあります。 우와. 와, 진짜 일본 같아. 여기
여기 일본이야. 아, 일본인데? 야. 와, 일본 옛날 집은 다 이렇게 생겼었겠죠? 대화. 2階に 客室になります. 우와, 우와, 오, 우와. こちらが客室3つございます。 자, 또 3つともご覧になっていただきたいと思います。まず鍵の部屋ですね。 와, 우와. 오, 되게 커, 방. 우와. 아, 침대 두 개인데 저 혼자 쓰나요? 室でご利用いただくことを大事にしていますので、一人で使ってもらえることができます。おお、완전좋아、완전좋아。잠깐누워봐도괜찮아요？ぜひぜひ。お、お願いします。くれよ。ああ、それはそれはもう。おお、미쳤어。너무포근해요。너무편한데요？역대급편한침대예요지금。아、뭔가너무이포근한이불느낌도너무좋고。어알죠여기뭔가이렇게콱이렇게돼요이거고방가에는来てくださいね入ってるって내려오셔야돼안돼 What? 고방가에는来てくださいね Yeah, there is an interpreter, right? You must come down for 고한가에 What did he say? 고방가에는 Please make sure to... He, I think he was more nicer.Please make sure to come down. 来てくださいね。And she said you must come down. Like those are different words, right? But I guess it's translation, you know. 내려오셔야돼 You must. You must. 집아무도안계시는구나아기뭐야아기가있었나봐요 Baby. 너무귀여워こんにちは。こんにちは。はい、はい、どうぞ。オッケー。オッケー。韓国분이세요？いや、絶対あんじゃな。こんにちは。こんにちは。わ、超えぐ。えぐえぐえぐ。I don't think they believed it.When they first saw her, I don't think they believed it. It can't be her. What would she be doing here? 私も今日ゲスト。やば。マジか。え、トモさん聞いた。やばい。マジ。はい。やば。じゃない。ありがとうございます。Thank you. 계세요？안계세요？아ゲストですか。ゲストです。ああ、あ、韓国語、あ、韓国語できる？ちょっと？おお。おお。あんまりわかんない。何歳ですか？友達？友達。96。96。98。ああ、ち、あ、おお。97。おお。一個。うん。97。ですよね。はい。福井여행오신거예요？Where is the translator? 아까세명이라고하셨죠게스트세명아아니네こんにちは에はじめまして こんにちは お願いします나名前は미유です미유미유미유짱はい미유私の名前私の名前チンヒョウです。ヒョウです。He is embarrassed. He is embarrassed. Who are you to ask her name? 私の名前チンヒョウです。あっぱれ。大丈夫です。검색한다인스타 Okay, yeah. How does he not know twice? Like, especially, like, he's the same generation. Like, I thought all of Japan knew twice. Like, not all of Japan is going to like them, but at least know them. Maybe he's not into idols, so, you know, understandable, but still. Like, 大丈夫です。검색한다인스타知らない人いないですよあんまり
아, 트와이스 노 멤버 아는 사람 히데로 뭐예요? 알아들으셨어요? 네, 한국어 강남입니다. 아, 정말 감사해요. トワイスの新メンバーはいますか？あ、全員知ってます。だ、全員。ね。親子管理はもうどうしたの？なんで友達をちゃんと管理してくれないんですかって。友達じゃないかもしれない。あ、違う。 From now on you are not my friend. あ、 뭐야? 한국어 왜 이렇게 잘하시는 거야? 아, 네. 부탁했어요. Why? 그냥 일본에서? 네, 일본에서요. 좋아해가지고 아. 드라마 보고 일기도 써보고 그리고 아. 유학생 친구들이 대학생들이 아. 지내가지고 In college, okay. 네. 일본어가 부끄러워지는 순간. 아니에요. 너무 귀여우셔가지고 일본어 할 때가 너무 귀엽더라고요. 그래요? 기다려 드셨어요? 오늘 뭐 먹는지 얘기 들었어요? 아니요. 뭐, 만든다는 거 들었어요. 어, 사람 멋있다. 아, 반가워요. ありがとうございます。良い製造。はい。じゃあ今日は何作るかと言いますと、カス汁です。カス汁、オッケー。もう一つが、ひねどり。あと厚揚げを焼いて食べます。あとは福井県産のほうれん草ありますんでお浸しにして食べようかなと思います。では作っていきましょう。みんなそれぞれ分担して作ろうと思いますので、カス汁を作っていただいても よろしいです。つなげを、その準備を、ひねどりですね。ほうれん草を、はい、お願いします。口大に切ってもらって大丈夫ですか？なんか 진짜 귀엽게 생겼어. 엄청 신기하죠? 예쁘게 생기지 않았어요? 진짜 너무 작아진 거 아니야? 무슨 소리? Who is saying that? Oh, like I thought one of them, but no. Like the staff is saying that, right? 무슨 소리예요? 원래 작았어요. 안 씻어도 되나? 아, 이제 알아봤어. 죄송해요. Whoa. 오케이. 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 오케이.
させてもらったのも、あの、インスタグラムを見て、すごいなんかみんなで、OK。マジソンチップ場やってるので、ね、そういうのやりたいなと思ってたんですけど、あんまり、日にちが、冷蔵庫に開けてもらっていいですか？肉が入っております。はい。つけて。여기도게스트하우스가일을자꾸시켜사장님 사장님은아무것도안하세요어이거누나먼저왔어저한테 I am the boss. I'm supervising. I'm looking over everything. 자이또この辺の具材をまあ炒めきれないけどちょっと네지금이마이리저쪽에하나도안익었는데아알때도좀비가떠올랐는데사장님대충하시는것같은데됐다오아진짜맛있겠다하나만먹어봐도돼요어이이됐어요이이어풀하시네 What? Is it good or is it not? I can't tell whether they are lying or actually telling the truth. Hey, stealer.
Only one is allowed. 오이, 네 거네 함께. 어, 근데 아까 주민분들도 같이 먹는다고 했는데 왜 그분들은 같이 요리 안 하는지. 어, 그러니까 나 너 스쿱때 입디 먹대. 아, 아. 어? 오. 호트룩이네. 아. 뭐 어떤 메뉴인지는 알 수 없어요? 맞아, 간나이스네. 아. 너 네 거네 때릴까? 아. 인간이. 아, 이 있어. 네. 나? 味噌だ味噌味噌火を一旦止めてもらっていいですか味噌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 を一旦止めてもらっていいですか味
다르네요. 왜냐면 한국은 장 넣고 계속 끓이잖아요. 여기는 불을 다 끄고 장만 넣고 섞었어요, 지금. これですね。あ、酒粕はここにある酒蔵さんの日本酒のできる時に絞ったカス、それを入れていきます。 아, 술 찌꺼기. 아, 근데 이거 넣으면은 어떤 느낌이지? 안취해요? 아, 역할하는 量이 시작해보죠. Okay. But I don't think it would be a problem for Gio. Getting drunk. 몇 개나 넣어요? 맞아, 다리 잡았어. 맞아. 溶けるの大変なので、これ時間かかるので、食べたり焼いて食べたり。香りが良くて。香り。ああ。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 
바꿔. 오늘 힘들어. 네, 잠깐 생각하게 잘 그래. 바꿔. 바꿔. What about the owner? 신기해. 버릇이나. 이제 끝났다. 바꿔. 좋아서. 이거 してもらいます. 나나니? 네. 아, 이렇게 해요? 오, 아, 오. 야, 거래돼 있어. 와, 신기하다. 그러네. 여태까지 일본 식당 가면 다 젓가락이 그렇게 놓여 있어. 아, 아, did they know Gio was here? 먹었습니다. ありがとうございます。こんばんは。こんばんは。じゃあ皆さんありがとうございました。まずこちら西川さんです。はい。はじめまして。こちら坪田愛子さんです。よろしくお願いします。 今日お土産があるんです。おお、いいですね。ギフトもす。はい。じゃん。わあ。Is it from them or is it a sponsor? It has to be a sponsor. Like it's not a gift from them. They have this every episode. Like they just say it's a gift. It's not actually a gift, right? This is a sponsor. I'm like 99% sure it's a sponsor. 아, 일본도 술 따라줄 때 문화가 있어요? 한국은 뭔가 네. 어른한테 따라줄 때 무조건 손을 받치고 저희도 그래요. 아, 똑같아요? 네. 아. 그쪽 끝나면 돼. 오, 이거 すごいですね. 어? 안 되는데. 일본도 안 돼요? 네, 안 돼요. 일본에서 유행하는 약간 건배사 같은 거 있어요? 아, 일본에 그런 거 없는 것 같아요. 그래요? 아, 그냥 간파이 하는 거. 간파이? 간파이 쓸 때 뭔가 배야 때문에 하니까. 많이 간 때문에. 한국어가 저희 거 알아요. 저는 지리다. 아, 알려주세요. 저도 몰라가지고.
청바지를 알려줄 수도 없고. 청바지라는 게 있는데요. 청바지요? 네. 청바지. 청춘은 바로 지금. 아, 대신과 이마다. 어, 나로. 청춘은 바로 지금. 청춘은 바로 지금. 청바지. 민나 이쇼 청바지. 청바지. 오케이. 이기 마셔. 네, 나가 나가. 이마. 청춘은 바로 지금. 청춘은 바로 지금. 청바지. 청바지. What did that guy actually say before? Like, did it mean something else? Like. Hey, いただきます. 가장 기억나는. 뭔가 아까 그거 넣으니까 더 담백하고 달달해졌어요. 맛있지. 맛있다. 애호박에 베이컨이 감싸져 있는 건데 매력 있어요. 바라이냐 벌레? 쌀에 싸서. 쌀에 싸서. 에? 바라이 됐어. 하나도 안 매워. 맞아. Yeah, Japanese will find it spicy. Like, Gio will not choose Korean, but yeah, Japanese people don't eat spice, right? 냄새. 냄새. 하나도 안 매워. 맞아. 냄새. 냄새. When foreigners ask if it's spicy, is it spicy? 제가 가봤던 게스트하우스는 항상 다 게스트들끼리 먹었는데 이렇게 주민분들이랑 같이 먹는 게스트하우스는 처음이거든요. 자주 오시는 분들인지 궁금해요. 제가 치킨이 1回 くらい 하나? 2년前에 코코노마츠에 이주してきたんですけど 그래서부터 진짜 요리를 못했던 게스트도 있어요? 설득이다. 설득교야 뭐 비율이 다 깨고 빚대 말아야 맛있다. 오케이. 했대요. 나도 오늘 야채만 자른 것 같은데. 사장님 매번 이렇게 이거 고항 카이를 하시잖아요. 그 어색한 분위기를 풀어내는 방법이 있을까요? 뭐였을까네. 뭔가 我々가 스태프というよりは友達として接するように. 아까 보드 게임. 다들 무슨 일 하실지 너무너무 궁금해요. 한국에서는 게스트하우스에서 직업 맞추기 게임 이런 것도 했었었거든요. 오케이, okay, I guess it's very different culture. 너무 못 맞추면 힌트? 예, 여태 것도 날 겁나. 너무 나래요. Let's go. 그거から 当ててもらっていいですか? 응. 와, 그 게스트하우스 이외에 뭐 있고? 진짜? 좀 難しい. 아, 難しい 것 같은데. 예, 네, 네, 네. 結構 顔が 焼けてます. 나름으로? 오, 힌트 出しますね. 아, 농부? 에? 에? 正解. 오케이. 진짜? 저 次. 難しいですよ。難しいな。 힌트는 오늘 무신이 사살이다. 아, 소토. 소토. 뭐가 있대이스카? 소고 충격적이です. 뭐? 에? What? 어, 진노스가 돌을 힌트. 진노스가 돌. Someone who collects beehives, okay? Wasp lady. 멀진 않아? Risk your life, okay? Then what is she like? What is she doing? Are there bears on like Japan? In Japan, just Japan? Japan have bears? Like, does she go into like the bear caves or something? Like, 그런 이미지 같은데. 요시. 헌터. 사냥꾼. I'm surprised too. A hunter. Like what do you hunt? 직접 잡으신 거예요? 시카오. 왜 what? Wait, from the game like Ghost of Tsushima, I learned like deers are sacred in Japan. I guess deers were only sacred at that time. Previously, deer were sacred, like, and you couldn't harm them. But or maybe you could only harm you can't harm deer on the island of Tsushima. Like,
I thought deer were sacred in all of Japan, but I guess not. So you can hunt deer, okay? 南の店長田んぼとか畑とかをやってる人が多いんですけど、それを鹿が全部食べてしまうので、それを駆除する仕事。なるほどね。普通の工場で自動車部品をお休みの日はライスファーマー、化粧品の会社の営業をしてます。おお、メーカーの。と水谷は会社同期で。パクチメさん、ITKますよね。美味しいぞ。僕たちは現場監督やってます。工事現場の大工さん。オッケー。コンストラクションサイトスーパーバイザー。ではないけど監督。うん。頑張った。じゃないかよ。あ、頑張って。いいね。で、제가福井는처음와보고처음들어봤는데제주변에이제일본회사직원분들도잘모르시더라고요。그래서뭔가福井의자랑? 観光地だとやっぱ有名なのが東尋坊コーヒーがあって、絶景ですね。景色がいい。うん。今日はね、やっぱり今は恐竜博物館のね、山の中に博物館があるんだけど、植物館もある。Are we going to go there? I guess not. It's almost over. I wish we went there. The dinosaurs. 恐竜の卵みたいな形。あとはものづくりがすごくいろいろ盛んでして、特にメガネフレームですね。それは日本全体の 96% の生産が福井県内で。これは福井の。おそらく。おそらく。びっくりした。バイト。 あんた、あいしょだ。お願いします。なあ、罠を作らない。Since we are like family, so we have to watch them together. みんなでやります。韓国에서는 설거지 내기라는 걸 해요. 그러면 楽しいかもしれないですね. 한 명 할까요? 두 명 할까요? 열네. Why? No, two is better. Two is better. Two is better. Trust me. 네. 한 명 할까요? 두 명 할까요? 열네. I hope it's this guy. I hope this guy loses. 이렇게 말한 사람이 꼭 걸리는데? Yeah. ゼロゲーム知ってますか? ゼロゲーム。ゼロゲーム。なるほどね。これ。あ、これ。これ。これは人間ゼロゲーム。人間ゼロ。ゼロゼロ一。 이렇게 외쳤을 때 일어나고 싶으면 일어나고 앉고 싶으면 앉아도 돼요. 오케이. 그래도 다이나. 練習。私が行きます。002。あ、ちょっとタイミングが。もう分かってないの。あ、シュア。001。あ。001。ああ。練習。練習です。プラクティス。あ、ちょうどいい練習しよう。今は真剣よ。練習。練習。 I want this guy to lose. He wants one person to wash the dishes. I want this guy to lose. Or the owner. Owner or this guy. 003. 00. 00. At least Gio is not going to be washing dishes. Like why? Like they are so devastated. Like did you want Gio to do the dishes? I want this guy to be released. I want one either one of them.
to do it. The owner or this guy who wanted one person to do it. No. Zero or one? Zero or one? Ah, zero or one or two? Zero or one? Zero, zero, zero. Zero, zero, one. Come on. Zero, zero, two. Zero, zero, zero. You can't make the old guy do it. Come on. 죄송한데 어떡해요? 파이널 아니에요. Poor guy. I feel bad for him. 오늘 하루가 정말 안 끝날 것 같았거든요. 해외 계약 어떠셨어요? 미유짱이 오기 전까지 정말 어쩔 줄을 몰랐거든요. 근데 와서 너무너무 마음이 편하고 너무너무 좋았어요. 하나무라님 오늘은 아무래도 요리한 게 제일 재밌었어요. 좀 더 편안하게 친해질 수 있었던 것 같아서 독실, 혼자 살 수 있다. 그거 정말 큰 장점인 것 같고 사장님이 정말 친절하시다. 가장 큰 단점은 일본어를 할 줄 모르면 많이 힘들 거다. Especially if you don't have a translator. Like, Gio got lucky that woman was there who could speak a little bit Korean. But even if that woman was not there, Gio would have had a translator. There was a translator there, right? So Gio would have been fine, I think. But like, if you don't have a translator, that's going to be a problem. Maybe you could use your phone. Like, there are translator apps, but still. 선생님, 미유 씨가 여기 직원으로 그냥 아예 들어와서 계속해줬으면 좋겠네. 나 또 오늘 또 소식이 하나 있잖아요. Yeah, I already know because she talked about it on Bubble. But she did say there is going to be a season 2, right? 시즌 1 오늘이 마지막 촬영이에요. 어떠셨어요? 솔직히 말하면 조금은 힘든 순간도 조금 있었거든요. 제가 뭔가를 진행해야 한다는 그 마음의 부담, 아무도 부담 안 주는데 저 혼자 그냥 부담이 너무 느껴가지고 지금 생각해보면은 제가 진짜 언제 그런 경험을 해보겠어요. 요즘 친구들이 어떻게 노는지를 되게 많이 느낄 수 있어서 좋았어요. 여러분들, 제가 이렇게 세입자 시즌 1이 끝나게 되었는데요. 여러분들이 많이 기다려주신다면 세입자 시즌 2로 돌아올 거니까요. 시즌 1 보면서 꼭 기다려주시고요. 저는 이제 입자에서 다시 지효로 돌아가가지고 트와이스 활동을 열심히 할 테니까 트와이스도 많이 사랑해주시면 감사드리겠습니다. 마지막으로 세입자 3회시를 마무리해볼까요? 오케이. Come on. 운 띄워주세요. 어머, 바로 준비됐어? 네. 세입자, 잊지 말고 잠깐만 기다려주세요. 안녕. That was good. One who enters all the guest houses in the world. I wonder if she would ever do one like anywhere else. Like outside of Korea and Japan. Like maybe the Philippines or something. Like, that would be fun. Like, after this episode, I would want her to go to other countries too. Like, that would be fun, I think. But, you know, this was a great season. I really enjoyed this. I hope they do well in their concert. And I hope season 2 returns. This is a fun show. Like, I really enjoyed this show. Like, originally, I did not think I would. Like, the concept was not very appealing to me. Like, but I think because of Gio, I did like the show a lot. I'm not sure if I would like it without Gio, but the concept did become more fun for me. Like I enjoyed every single one of the episodes. So I hope you enjoyed this too. If you did, like and subscribe, and I will see you in the next video.